Maani Qeqertarsuarmi inernerpunga 1963-imi. Qatanngutigiit sisamaavugut. Qaatuppunga tassami meeraallugu anaanaga kisianni ajorlugu. Ataatarput ajunaarnikuusimagami mikisuusugut suli nukangasut. Qeqertarsuarmi 1954-imi inernngorpunga. Maanilu peroriartorsimallunga. Immaqa sisamanut ukioqarlunga Paamiut kujataatungaanut nuukkaluarnikuusimavunga. Taava 1961-imiugunarpoq maani ooqqippunga. Qujassutissaqarama anaanannut. Taalliorlunga ima aninniartarpakka soorlu tassa. Paasivakkami oqaatsiti tamarmik imeqaqisut. Anaanannguarami qujanarsuaq tamanut tunniuttakkanut. Qaqortormi ulluni siunissamut qaqqutaakisoq atoruk. Sumut ueqqerimmut sulisarpunga soorlu meeqqanik immikkut ittunik parsillunga. Immikkut pariserialinnik. Innarluutillunga. Innarluut tassami suu. Kisianni massakkut suliakka taamaanngikkaluarput. Meeqqerivissumik aamma ilinniarnikuuvunga, 85-imi naammassereernikuugaluarpunga. Taamanili tassa taamaattuinnarneq immikkut ittuinnaq pajaani sulivunga. Taava illit ulluinnarni suna suliarisarpiuk? Soorlu ukiuunerani piniariartarpugut karratigut sinaajutillugu. Piniarluni nuannaraara aamma ingerlattuartarpoq. Taava upernaakkullu arlaannut suliffissarsiunngikkaangamik arlaannut aalisarfissarsiortarlunga. Aamma allanik soorlu illut suli una ingerlapparput suliaralugu. Oqarsinnaanngilagut aqagu inissooq. Tamaasa samminiartarpakka. Juaanni, illit meeqqannut tunngasumik aamma taalliaqarputit. Meeqqerniat ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Nuannersorujuuvoq meeraqalerluni. Pilluarnartorujuuvoq meeraqarluni. Taalliarinikuuara aamma aqarlugu. Angerlartuutaammat. Uumallu anaana aterilu. Taavalu aanaara. Qanoq ateqarpa? Aani Mattali. Aani Mattali. Taava ernersi? Inunnguaq. Meerannguaq inunngoraangami pilluaataalluni. Tamanut asannitsiminut qujanarnerulluni. Tamavimmik sammisaarivaat alutorigaarlugu. Ilami tarrilaarusunngilaq. Aatsitarpat nuannaarutigivaat inuit nalunngisaat. Aammami angerlartuutigaat qujagisaralugu. Sapeqammi atsiaqarfiisa tuppalliutigeqaat. Aammami sorsuarigaassavaat. Pilluarneq angigaluaqisoq ilaqutaasunut. Qulalersaraat angajor- Illuarneq angigaluaqisoq ilaquttaasunut. Qulalersaraat angajoqqaasut siunissaa pillugu. Neriuffigaat siunissami pilluarnarnerpaamik. Tamaani ajunnginnerpaani. 87-imi juulip 14-ianni aallartippoq ila. Napparparput juulip 14-ianni. Taava 88-imi juulip 14-ianni maanga nuuppugut. Ukioq ataaserluinnaq sanavarput. Ullumikkumut ukiut arfinilissaannik ajorpugut. 85-iminngaanniit. Asanninneq qanoq paasisarpisi? Meeqqaninngaanniit utoqqarnut asanninneq killiliineq pisariaqartittuarmagu. Asanninneq nassuiaruminaattorujussuusarpoq immaqa inunnik allanik. Kisianni inuk kialluunniit meeqqalluunniit aamma asanninneq pigerusuttarpaa imaluunniit asaneqarluni. Isigiitigut seqernuttarilernerat. Nunannguaq ussaqqara kusanangaarluni. Nipaalligaarpoq ulloq ulapiffioqisoq. Ullormi killiligami. Taarsiukkumaarpoq qaammat qaammareqisoq. Ullorissatsikkumaarput avanersuaq. Eqilluta misigitsigut nipaalligaarnerat. Eqqiissinarnera atortigut. Eqilluta misigitsigu nipaaginnarnera. Eqissinarnera atortigu. Eqissinarnera atortigu. Timersorneq samminerusarpara uanga sunngiffimmi. Allanik soorlu piffissaqarfiginngivallaannginnakkit allat. Isikkami arsarneq samminerupara. Sammisassarpassuaqartarpugut. Kisianni ukiuunerusukkut immaqa angerlarsimaffitsinni uninnganneruleraangatta nipilersorneq immaqa ingerlalluarnerulertarparput. Kisianni massakkut aamma meeraqaratta sakkortuumik nipilersorsinnaannginnatta. Siutequserluta soorunami nipilersoriartortarpugut. Ilaanni pattagiat paarlakaaterujoorlugit. Meeraaninninngaanniit qaammarsakka naapertorlugit kalattuut qitigisat tamakku iluamik sammisarnikuunngilakka. Taamaallaat immaqa angajorigaluarma. Anaanaga ataaseriaannarnagu taalliarnikuuaa. Taava aamma ungasinngitsumi upernassaariartortut immaqa erinnami nassaariarama aamma taalliareqqissimavaa. Taava tassani anaanaga qujaffigaara. Taavalu kisianni anaanaannannut tunngasuunngilaq taanna. Aamma inunnut allanut qujassutaarniarlunga taalliarisimavara. Anaanaga qujassutissaqartuarpunga. Erorsaratsigummi kisivi. Anaanatut ataatatut perorfigisara. Maqaasisarpagit anaanaga. Ukiut amerlangaartut atorikkagut illuaateqarfigisagut. Aamma taakku artornartoqartaqimmata qaangiuttaralli allatut. Eqqarsaaterpassuit atortareerlugit naalliuutigisimallugit. Ammattaq qujassutissaqarsimaavunga inoqatinnut tamanittunut. Anaanaga qujassutissaqartuarpunga perorsaratsigummi Kisivit anaanatut ataatatut perorfigisara maqaasisarpagit anaanaga. Eqqarsaaterpassuit atortareerlugit nalliuutigisimallugit. Aammattaaq pujassutissaqarsimaavunga inoqatinnut tamanittunut. Inoqatikka qujanarpunga. Alliorniartalerpunga Aasianni ilinniartuullunga 68-imi. Taalliarinerusarlugillu asanninnermut tunngasut, anaanamut tunngasut, qatanngutigiinnut tunngasut. Imanna nipilersorneq taamanikkut immaqa orkimut tunngavallaannginnerugallarmat. Aamma meeraaninninngaanniit tusarnaartarakkit angajorigaluakku allallu eqqissisimasunik nipilersortut. Immaqa tamakkua tusaanerusimasakka naapertorlugit eqqissisimasunik taalliorneq erinniornerlu nuannarineruvoq. Uanga soqutigisimanngikkaluarpara soorlu nipilersorneq. Taalliortarlunga asuli. Tassa nuannariinnarlugu. Taava ikinngutimi soorlu kajumissaartaramiuk soorlu. Taalliakka nuannaralugit ataasiarlutik immiusseqatiginikuuakka. Aarniku Paavialu. Soqutigisimanngikkaluarpara taamani soorlu nipilersorneq. Taava misileriarakku kajungerilersimavara. Taava ingerlattalerpara. Ingerlallualeruttuarakku taamanna taalliortarneq erinniortarnillu soorunami ullukkut inuusuttuaratillunga pisuttuartarpunga pinngortitami ila nunamut. Illoqarfinni piliortut tamaat qimallugit. Taava eqqarsaatigisarpara suna taalliarissanerlugu imaluunniit erinnamik nassaarsimavunga. Taava illoqarfik qimallugu nammineq taallioriartortarpunga. Ilaanni allattaavinnguit nassarlugit. Tassa pinngortitamiikkaangassooq soorlu pissarsisarpusi arlaannik taalliornissamut erinniornissamullu. Sakkortoorumik soorlu misigisarama soorlu inoqatinnut anissinnaanngisakka soorlu pinngortitami soorlu anittutut ittarpakka. Aputimmi matuaannarsuara qimerloortuartagara. Kaperlatartoq issi aamma anorersui. Naalliuttalermata. Ilunnili neriunneq pigiinnarlara qammaleqqissasummi ullugu. Pinnginartoq Ilumoortorujuupput taalliaanikuusakka suli saqqumminngitsut. Naluara kisianni qanoq ililluni saqqummiutissallugit. Soorlu uanga erinnamik nassaarsimaguma ila taallartalerlugulu pornimik immiullugu. Soorlu taama nassaarsimaguma Juaannap ataaseriaannarnera oqarfigisaraluarpara. Una illit suliarisinnaaviuk? Taava anaanamut tunngasuuppat, ikinngutinut tunngasuuppata. Taava Juaannap suliarisinnaanngilaa uanga isumaga eqqorlugu. Taalliortarneq, erinniortarnerlu aamma. Paasiuminaattartorujuuvoq sooq aappaa erinnamik nassaarpat, aappaa taalliorsinnaanngikkaa. Imaassinnaavoq uanga erinaq nassaara taanna Juaannap taalliorsimagaara isumaga uniorlugu. Uanga aamma kisimiinniarnerusarpunga soorlu. Nammineq misigisakka aninniartarakkit soorlu. Ikiortaarlunga immaqa inersinnaanngilara taava taalliaa. Kisianni kisima.